Oi, oi, oi. Ô, se Xarim Baba, Xarim Baba, amanhã, ô Xarim Baba. Aí, catuí. Tá, uma vez já não, mas já não, mas de fã, né? Zé, cadê o barafé de tempo? Se não mangalha, Xarim Baba. Xarim Baba, amanhã, ô Xarim Baba. Shadi Baba, au Shadi Baba mwenyewe, Shadi Baba mfanyaje? Hai katui. Wanamweleza, wanamweleza, wanamwongelea hapo Shadi Baba, Shadi Baba. Ni aje sasa? Wacha, wacha. Wanamweleza kivipi, siongee hapo Shadi Baba anafanyaje? Shadi Baba anafanyaje?